Evet, ikinci bölümle hız kesmeden devam ediyoruz. Birinci tür Drakolar. Alpha Draconis yani Tuban yıldız sisteminde ikamet eden bu ırk, Yüksek Drako Konseyi'ne üyedir. Uzun ve ince yapılı, yılansı özellikler taşıyan, açık renkli tenlere ve saydam bedenlere sahip bu iyicil insansılar 4 ila 8. boyut arasında titreşirler ve diğer Drako ırklarını aydınlığa getirmeye çabalarlar. Drako yıldız sistemi üyeleri ejderhaya benzediği için değil, yalnızca takım yıldızın ejderha formuna benzetilmesi sonucu bu ismi almıştır. Aslında yaklaşık 75 ila 90 milyon yıl önce kısa süreliğine dünyayı arşınlamış 2 ejderha türü vardı. Bunlardan biri bir Drako türüyle Zeta Reticuli ırkının meleziydi. Görünüşleri daha çok kertenkelemsi veya yılansıydı. Diğeri ise Pleiadesliler ve Lyralılar tarafından melezlenmiş bir dinozor çağı yaratığıydı. Dünya tarihindeki hiçbir biyolojik yaratık ateş üflememiştir. Ancak gerçekten de ateş püskürebilen bir ejderhaya benzemesi için tasarlanan bir makine, bir lazer silahı olmuştur. Yaklaşık 150 bin yıl önce ve onun öncesinde de yaklaşık 900 bin yıl önce dünyaya gelen Drako melezleri, dünyanın yerçekimi ve kimyasal yapısına dayanamayıp yalnızca birkaç bin yıl içerisinde yok olmuştur. Halk arasında bilinen ejderhalara benzemeseler de, ejderhalar hakkındaki birçok peri masalının çıkış noktası bu varlıklardır. Bu bilgiyi yalnızca mitlerin ne kadar çeşitli kaynaklardan gelebileceğini göstermek için ekledim. Birinci tür Drakoların yılansı özelliklerinin arasında esnek bir omurga, kısmen dikdörtgenimsi bir surat, uzun ince kol ve bacaklar yer alır. Birinci tür Drakolar kendilerini çeşitli duruşlara sokabilir ve yalnızca en gelişmiş varlıklara has bir teknik olan biçim değiştirme yeteneğini taklit edebilirler. Kanallık yoluyla alınmış bazı mesajlarda bahsedilen biçim değiştirme yetisine sahip reptilyanlar yani sürüngenimsi varlıklar aslında insanlara musallat olan karanlık Oryonlulardır. Duru görü yeteneğine sahip biri karanlık bir Oryonlu tarafından musallat olunup ele geçirilmiş insanları kertenkelemsi bir biçimde görebilir. Çoğu zaman musallat olunmuş bu tür insanlar hiçbir şüphe uyandırmadan olağan şekilde halka açık ortamlarda bulunabilirler. İkinci tür Drakolar. Kuş kabilesi olarak bilinen bu insansıların bir anlamda yılansı, aynı zamanda da kuşa benzer yüzleri vardır. İyicil ve kötücül varlıkların bir karışımından oluşup 3 ila 7. boyutta titreşirler. Bunlar farklı bir gezegende, birinci tür Drakolarınkiyle aynı yıldızda fakat yıldızın uzak konumundaki bir gezegeninde ortaya çıkmış Drakolardır. Uzun ve kemerli bir burun ve yuvalarından fırlıyormuş gibi görünen göz yuvarları yüzünden yılanı andıran insansı görünüşleri bir kelaynak kuşuna benzetilebilir. Dünyada onların soyundan gelen bireyler kuş kafalı olarak resmedilmişlerdir. Buna rağmen antik Mısır tanrısı Tot bir Drako değildir. Pleiadeslidir ve sıradan bir insan kafasına sahiptir. İkinci tür Drakolar, üçüncü tür Drakolar tarafından bozulmuş ve insan toplumundaki daha uysal bireyler üzerinde egemenlik ve güç sağlamak üzere kullanılmışlardır. Üçüncü tür Drakolar. Sürüngene benzeyen bu insansı varlıklar, düşmanca, kötücül, saldırgan varlıklardır ve dünyayı kontrol edip insanları kötüleştirme amacı güderler. Dünyanın yerçekimi, elektromanyetik alanı ve atmosferiyle yaşadıkları uyumsuzluk nedeniyle genelde astral düzlemlerde bulunurlar. Üçüncü tür Drakolar, Tuban yani Alpha Draconis yıldız sisteminde iskan edilmiş ikinci gezegenden sürülmüşler ve hapis cezası olarak dünyaya gönderilmişlerdir. Rigelliler de dahil olmak üzere çeşitli diğer yıldız ırklarıyla ittifaklar kurmuş, bu sayede astral düzlemlere nasıl erişeceklerini ve bu alemlerde nasıl işlev göstereceklerini öğrenmişlerdir. Düşük titreşimli insan ruhlarının ölüm esnasında bedenden ayrılırken rotadan saparak Drakolar tarafından kontrol edilen astral düzlemlere getirildikleri ve sonunda yükselip astral düzlemden çıkmaya yetecek kadar farkındalık geliştirene veya ruh ailelerinden yardım alana dek orada kalıp reenkarne olmalarına engel oldukları bir program yürütürler. Üçüncü tür Drakolar genelde zihin kontrolü ve psikolojik sorgulama konusunda uzmandırlar ve askeri işkence kampları veya sapkın cinsel uygulamalardan müthiş zevk alırlar. Kölelik ve disipline etme uygulamalarının yanı sıra sadizm ve mazoşizme büyük ilgi duyarlar. Drakolar, Illuminati üyeleri arasındaki şeytani ritüellerin esin kaynağıdır.
Dünyada onların soyundan gelen insanları tanımak güçtür. Bu bireyler minyon yapılılardan orta boylulara, beyaz tenden gri benizlilere, uzun ve çarpık yüzlülere kadar çeşitlilik gösterebilirler. Yüksek oranda diğer türlerle karışıp melezleştikleri için de Pleiadesliler veya Siriuslulara benzeyebilirler. Birinci tür Arcturuslular. 9. boyutta titreşen ve galaksinin birçok bölgesini denetleyen bu büyük, meleksi, beyaz ve saydam varlıklar son derece bilge ve sevecendir. Bir toplu ruh bileşeninin parçasıdırlar. Bu varlıklar Yüksek Arcturus Konseyi'ni temsil ederler. Bu isim yalnızca kolaylık sağlaması için kullanılır. Yoksa Yüksek Arcturus Konseyi üyeleri kendilerine bu tür bir tutumla yaklaşmazlar. Arcturusluların tümü %100 sevecen ve iyicildir. İkinci tür Arcturuslular. 7. boyuttaki bu varlıklar oldukça uzun boylu, mavi tenli, saydam ışık varlıklarıdır. İnsanlığın hizmetindeki bu toplum tamamen iyicildir ve dünyanın şebeke sistemini dengelemek için çalışırlar. Bu grupta toplu ruh bileşeninin bir parçasıdır ve ekin çemberleriyle diğer iletişim araçları onların sorumluluğundadır. Dünya çapında iletişim kurdukları kanalların sayısı 100'ün üzerindedir. Gizem okullarını ve zaman mekanda bulunan ruhların daha yukarı veya aşağı boyutlara ulaşmalarını sağlayan ve orta noktalar adı verilen yerleri yürütürler. Bu orta noktaları büyük su kütlelerini birbirine bağlayan geçiş havuzları kavramına benzetebilirsiniz. İnsanlar Arcturus gizem okullarına rüya halindeyken, meditasyon halindeyken veya yaşamlar arasındaki boşluktayken erişir. Üçüncü tür Arcturuslular. 5. boyutta titreşen, kısa boylu, mavi tenli bu insansılar, dünya insanlarının hizmetindedir ve 7. boyut Arcturuslulara yardımcı olur. Daha fiziksel oldukları için genellikle uzay araçlarıyla yolculuk yapar ve kırmızı dev yıldız Arcturus'un 5. gezegeninde yaşarlar. Las Vegas ve diğer şehirlerde gösteriler düzenleyen Blue Man Group adlı performans sanatçılarına fazlasıyla benzerler. Dünyadaki portallarından birine Kırklar Grubu adı verilir. Birinci tür Zeta Reticuli'liler. 3 ila 5. boyuttaki bu kısa boylu beyaz insansıların büyük kafaları, büyük ve badem şeklinde gözleri, ince kol ve bacakları vardır. Irklarını kurtarabilmek için insanlardan DNA örneği almak üzere dünyaya gelen bu varlıklar hem iyicil hem de kötücül bireylerden oluşur. İnsanlardan DNA örneği almak istemelerinin sebebi duygularını uzun süredir bastırıp reddettikleri için duygu bedeni programları da dahil olmak üzere DNA'larındaki bazı bileşenlerinin eksik olmasıdır. Bu varlıklar günümüzde görevlerini başarıyla tamamlamış ve birçokları dünyadan ayrılmıştır. Yine de dünyada kalmayı sürdüren birkaç bireyleri mevcuttur. Bu bireyler 3. türden yakınlaşmalar adlı Steven Spielberg filminde resmedilen insansılardır. Artık DNA'larına insan duygularını da katmayı başardıkları için eskisinden çok daha şefkatli ve hizmet odaklı bir melez ırk haline gelmişlerdir. DNA örneği almak için başlıca olarak insanları kaçırıp erkek cinsinden insanların spermlerini zeta dişilerinin vücutlarına enjekte etme veya zeta erkeklerinin spermlerini alıp dişi insanların vücutlarına enjekte etme yöntemini kullanmışlardır. 1960'lar, 70'ler ve 80'lerde kaçırılan yaklaşık 1 milyon insanın büyük çoğunluğu geçmiş yaşamlarında Zeta Reticuli'lilerdi ve bu görevi yürütmek için dünyada enkarne olmayı kabul etmişlerdi. Ancak birçoğu insan bedenlerinde doğup büyürken bu görevi unuttular. Kaçırılma olaylarının yalnızca ufak bir yüzdesi özgür iradeyi ihlal eder nitelikteydi. Çünkü kaçırılanların bazıları insan formlarında enkarne olmuş zetalar ile bu deneyimi yaşamayı kabul etmemiş olan diğer insanları birbirine karıştırmıştı. Yine de zihin kontrolü ve hipnoz konularındaki kusursuz uzmanlıkları sayesinde kaçırılan insanlardan yalnızca birkaç bin tanesi bu deneyimi hatırlayabildi. Otlaklarda bulunan ve üzerlerinde diseksiyon ve kan alımı gibi bazı prosedürlerin uygulandığı anlaşılan büyükbaş hayvan cesetlerinden de zetalar sorumludur. Zira araştırma amacıyla birkaç hayvanı da kaçırdıkları bilinmektedir. İkinci tür Zeta Reticuli'liler. 3 ila 4. boyutta titreşen kısa boylu gri insansılardır. Büyük kafaları, büyük ve badem şeklinde gözleri, ince kol ve bacakları vardır. 1. tür zetalara göre özgür irade kavramına çok daha az saygı gösterirler. Bu tür zetaların farkındalık seviyeleri düşüktür
ve bu nedenden dolayı insanların esenliğine pek özen göstermezler. Dolayısıyla da alternatif medya organlarında kendilerine geniş bir yer bulmuşlardır. İkinci tür Zetaların bazı üyeleri insanlar tarafından ele geçirilmiş ve bunlardan biri üzerinde otopsi işlemi uygulanırken diğeri ise bir yeraltı tesisinden diğerine nakledilirken video kaydı altına alınmıştır. Gizli hükümet kuruluşlarıyla ittifak kurdukları ve insanlarla kendi ırkları arasında melezleştirme programları uyguladıkları çok ünlü iki üsleri vardır. Bu üsler 51. Bölge ve Dulce olarak bilinir. Operasyonlar geçtiğimiz 20 yıl süresinde kademeli olarak 51. bölgeden Kaliforniya Tehachapi yakınlarındaki Edwards Air Force üssünün kollarının birine taşınmıştır. Dulce üssü hala işler durumdadır. Ancak bilgi sızdırılması olayları sebebiyle üssün girişleri ve genel güvenlik yöntemleri sağlamlaştırılmıştır. Melezleştirme programı şu anda yalnızca deneysel araştırmalar düzeyindedir. Çünkü insanlardan DNA alma görevleri büyük oranda sona ermiştir. Birinci tür Andromedalılar. 7 ila 9. boyuttan bu varlıklar Andromeda konseyini yani Nebadon yıldız sistemini oluştururlar. Bu konsey kendi galaksileriyle Samanyolu arasındaki tüm iletişimin gözcülüğünü yapar. 8. boyut ve daha yüksektekiler dışında Andromedalılar galaksiler arası yolculuk yapmak için yıldız geçitlerini kullanırlar. Tamamı iyicil olan bu varlıkların bazıları insansı formu çoktan aşmıştır. Bazıları ise saydam, uzun ve ince bedenler, badem şekilli gözler ve gri yeşil ciltlere sahiptir. Konsey, 1940 ve 1950'li yıllarda yapılan atomik testler ve nükleer aletlerin geliştirilmesinden sonra nükleer felaketlerin yaşanmasını önlemeye yardımcı olma amacıyla düşük katlardan bazı Andromedalıların dünyaya yolculuk etmesine izin vermiştir. İkinci tür Andromedalılar. Çeşitli yıldız sistemlerinde ikamet eden bu 3 ila 6. boyut varlıkları beyaz ya da kahverengi ciltli, uzun ve ince yapılıdırlar. İyicil ve kötücül varlıkların bir karışımından oluşan bu ırk, nükleer felaketleri önleme amacıyla dünyaya gelmiş ve bazen de insan DNA'sı araştırmasında Zeta Reticuli'lere yardımcı olmuşlardır. 1940'lardaki atomik testler ve nükleer araçların Japonya üzerinde kullanılmasından beri bu ikinci tür Andromedalılar, insan ırkına en iyi şekilde yardımcı olabileceğini sezdikleri bireylerle veya hükümet görevlileriyle telepatik ya da psikik araçlarla iletişim kurmaktadır. Deneylere maruz kalan insanların duydukları rahatsızlığı en az seviyeye indirgemek üzere görevlerini tamamlamaları için Zeta Reticuli'lere yardımcı olmuşlardır. Ayrıca büyük çaplı bir nükleer felaketi önlemek amacıyla Galaktik Konfederasyon'la da birlikte çalışmışlardır. Üçüncü tür Andromedalılar. 3 ila 4. boyutta titreşen bu varlıklar çeşitli yıldız sistemlerinde ikamet ederler. Mavi ve yeşil cilt rengine sahip bu insansılar ikinci tür Andromedalılardan daha kısa boyludur. İyicil ve kötücül varlıkların bir karışımından oluşur ve kendi amaçları için dünyanın doğal kaynaklarını çıkarmayla ilgilenirler. Yine de bazıları daha aydınlanmıştır ve bu aydınlanmış bireyler insanlığa yardımcı olmaktadır. Genellikle Zeta Reticuli'lerle birlikte görülürler. İçindeki bilgilerin birçoğu yanlış olarak kabul edilen Urantia'nın kitabı da dahil olmak üzere çeşitli ezoterik kitapların derlenmesinden bu Andromeda grupları sorumludur. Polarisliler 8 ila 12. boyutta titreşirler. İnsansı formun ötesine evrilmiş olan bu varlıklar Alkyon konseyine yardımcı olurlar. Parlak beyaz yıldızlara benzeyen Polarisliler genellikle dünyanın işlerine karışmazlar. Ancak birkaç kez insanlarla telepatik iletişim kurmuşlardır. Antaresliler. Bir kırmızı dev yıldız olan Antares sisteminde ikamet eden kırmızı dev insansılardır. İncil'in yaratılış bölümünde genellikle 3 ila 5. boyutta titreşen bu ırkın bahsi geçer. Boyları 3 metreden daha fazla olarak ölçülmüştür. Bulunan iskeletlerinden birinin neredeyse 4 metreden fazla olduğu görülmüştür. İyicil ve kötücüllerin bir karışımından oluşurlar. Ancak dünyanın yerçekimi ve atmosferi konusunda yaşadıkları sıkıntılar nedeniyle dünya tarihinde pek az sahneye çıkmışlardır. Bazı yazıtlarda bu ırka Nefilim adı verilse de onlar kadar uzun boylu olmayan Anunnakilerle aynı ırka mensup değillerdir. Tausetililer 3 ila 5. boyut arası bir insansı ırktır. Uzun boylu, beyaz görünümlü ki bu yüzden genelde uzun beyazlar olarak anılırlar. Bu varlıklar çoğunlukla insanlığı gözlemlemek ve nükleer felaketlerin önüne geçmek üzere dünyaya gelirler.
İnsanlarla birkaç kez telepatik iletişim kurmuşlardır. Bir keresinde dünyanın askeri güçlerinden biriyle fiziksel iletişim kurmuşlardır ve bu olay son dönemde kamuoyuna yansımıştır. Ancak askeri güçlerde hoş göremeyecekleri bir seviyede saldırganlık sezdikten sonra fiziksel iletişimi sonlandırıp telepatik iletişimin güvenliğine çekilmişlerdir. Alfa Centauri'liler İnsanlıkla çok nadiren doğrudan iletişim kurmuş olan ve bu iletişim için genellikle telepati yöntemini kullanan 3 ila 5. boyutta bulunan bir insansı ırktır. 3 boyutlu zaman-mekan mesafeleri açısından insanlığın en yakın komşularıdır ve dünyadan yalnızca 4,5 ışık yılı uzaklıktadırlar. Birkaç kez insanlara radyo sinyalleri göndermeye çalışmışlar. Ancak sinyalleri ya görmezden gelinmiş ya da alıcılar tarafından örtbas edilmiştir. Uzun boylu, oldukça ince yapılı bedenlerinin birçok özelliği körelmiş durumdadır. Fomalhaut ve Böötes takım yıldızlarında da bu ırktan gruplar mevcuttur. Buna ek olarak Sagittarius yani yay takım yıldızında da dünyanın iç işlerini gözlemlemiş ancak insanlarla pek az doğrudan iletişimde bulunmuş Alfa Centauri'liler bulunur. Melez ırklar 1. tür Hatorlar, 2. tür Hatorlar Essassani ırkı 1. tür Andromedalı Pleiadesli melezleri 2. tür Andromedalı Pleiadesli melezleri Pleiadesli Siriuslu melezleri Pleiadesli Draco melezleri Pleiadesli Orionlu melezleri Lyralı Pleiadesli melezleri Siriuslu Orionlu melezleri ve son olarak Zeta Draco melezleri. Serinin ilk bölümünü böylece bitirmiş olduk. Bu video hem seriyi takip edenler için ne zaman bir ırk ismi duyduğunda dönüp bakabilecekleri bir kaynak olarak hem de bu alanda araştırma yapanlara ve yapacak olanlara referans olarak tasarlanmıştır. Bölümü izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizi tartışmaya bekliyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere dostlarım. Bilgiyle kalın, hoşça kalın.